Saludos! E programa di bakunashon ketu bai ta kanando bon. Entretantu a bakuná mas ku 73 mil persona, kual ta riba 60% di e grupo ku ta bin na remarke. Sinembargo, nos no a yega nos meta ainda. Aunke un bida saludabel, ku un dieta balansá i ehersisio ta importante, esaki lo no prevení un infekshon. Di otro banda, e bakuna sí ta prevení ku bo ta keda infektá òf bira hopi malu si bo keda infektá. Nos sa ku tin un grupo grandi ku no a bakuná ainda. Esaki por tin diferente motibu. Kisas ainda no ta tur persona ta komprondé e materia, tin persona ku tin duda òf miedu. Pa e grupo di personanan aki mester un toke mas personal te kaminda nan ta. Entrante djadumingu awor, 2 di mei, nos ta start ku un proyekto piloto, Bibando den bo bario, kaminda bùsnan di bakunashon lo bishitá diferente barionan na Kòrsou. Bakuná den bo bario ta mas serka di bo, pa asina bo por sea kana bini òf hasi uso di un di e transportenan grátis di ABC Busbedrijf ku ta bai kore den e barionan riba fechanan indiká. Bo ta bon biní pa bini i hasi bo preguntanan i haña informashon konkreto tokante e bakuna i si bo ta deseá, tin oportunidat pa bakuná mesora. Esaki ta posibel pa residente i tambe personanan indokumentá. E barionan piloto lo ta, Steenrijk i bisindario, Bonam i bisindario, Tera Kòrá i bisindario, Soto, Santa Marta i bisindario. Entrante djadumingu, dia 2 di mei, lo start ku bario di Steenrijk i bisendario den kurá di Misa di Steenrijk. Pa kada bario nos ta publiká e área i parada kaminda e bùs grátis lo kore e ruta pa hiba habitantenan e sitio di bakuná den bario. E schedule pa e promé parti piloto aki lo ta, Djadumingu 2 di mei, Steenrijk. Djaluna 3 di mei, Steenrijk i Soto. Djamars 4 di mei, Bonam i Tera Kòrá. Djarason 5 di mei, Bonam i Tera Kòrá un bia mas. Orario ku nos ta bai bakuná den bario ta 9 or di mainta pa 4 or di atardi. Tur hende ta bon biní, sea si bo por kana, yega na pia òf hasi uso di transporte ku ta kore grátis den bo bario. Sigui kanalnan ofishal di Gobièrnu di Kòrsou pa tur informashon di Bibando den Bario.